Horlama, üst hava yollarında oluşan darlıktan dolayı meydana gelen gürültü şeklindeki sestir. İnsanların %45'inde ara ara horlaması olabilirken %25'inde sürekli bir horlama sorunu mevcuttur. Uyku apnesi, uyku esnasında nefesin durması ve bu sürenin en az 10 saniye boyunca devam etmesi durumudur. Ve bu süre içerisinde vücudun solunum için direnç ve çaba göstermesiyle karakterize bir hastalık sorunudur. Uyku apnesinin ilerlemesi durumunda ve uzun süre devam etmesi durumunda damar hastalığı, hipertansiyon, inme gibi farklı morbiditelere neden olabilmektedir. Cerrahide hava yolunu kapatan ve daraltan asıl sıkıntıyı tespit ederek onu hedef alıp farklı tekniklerle horlamayı ve uyku apnesini ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Tabii yutak bölgesinde en çok yumuşak damak sarkması ve bademciklerin büyük olmasıyla ilgili sıkıntılar yaşıyor hastalar. Bunlara bağlı olarak da nefes durması yaşıyor. Ekstra olarak dil kökündeki aşırı büyüme de bazı hastalarda onu görüyoruz. Ve onu kesinlikle cerrahide eğer mevcutsa diğer tekniklere ek olarak tedavi etmek gerekiyor. Horlama ve uyku apnesi cerrahisinin kararını verirken hastaların şikayetlerine bakarak ve farklı manevralarla fizik muayene yaparak bir miktar asıl patolojiyi tespit edebiliyoruz. Ve hastamızdaki hava yolunu daraltan ve hava yolunun kapanmasına neden olan dokuyu veya sorunu tespit edebiliyoruz. Tabii ekstra olarak polisomnografi dediğimiz bir uyku testi de yaptırıyoruz ve bu polisomnografiye bakarak hastanın horlaması ve uyku apnesi şiddetini tespit edebiliyoruz ve şiddetine göre cerrahi tedavi veya farklı cihazlar, CPAP veya PPAP gibi basınçlı hava akışı sağlayan cihazlar kullandırabiliyoruz. Yalnız şiddetli uyku apnesi olan hastalarımızda çoğu zaman cihaz öneriyoruz ama bazı hastalarımızda cihazı ve cerrahiyi kombine ederek tedavi başarısını arttırabiliyoruz. Hastanın bademcik büyümesi mevcutsa ve yumuşak damak sarkması mevcutsa bademciklerini alıyoruz ve yumuşak damak asmasını yapıyoruz. Böylece hem yumuşak damağın sarkmasını engellemiş oluyoruz ve yumuşak damağın gerginliğini arttırarak yutağın ön arka çapını genişleterek havayı daha kolay bir şekilde geçmesini sağlıyoruz. Tabii hastanın dil kökünde aşırı büyümesi varsa ek olarak bu patolojiyi ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bunu cerrah olarak hacmi küçültebiliriz farklı kesilerle veya askı yöntemi dediğimiz dil kökünü kalıcı iplerle, askıyla çenenin alt tarafına asarak dil kökünün büyük hacmini bir miktar azaltmış oluyoruz. Hastanın burnunda hava akışını daraltan bir sorun mevcutsa aynı zamanda ve aynı seansta bunu da düzeltmek gerekiyor. Bunu da septoplasti ve fonka cerrahisi dediğimiz yani burun eti şekillendirme cerrahisiyle tedavi yapabiliyoruz.